Оттон анал байыаннай дьайыы саҕаланыаҕыттан Тааттаҕа хас нэһилиэк аайы хайысхалаах үлэ ыытыллар. Тэрилтэнэн, түмсүүлэринэн, биирдиилээн да дьон көмөҕө кэлэр. Бу күннэргэ үтүө көмөһүттэр форумҥа түмүстүлэр. Төрдүс сылын илиилэрин араарбакка иистэнэ олорор Харыстааналар сүҥкэн үлэни оҥороллор. Үтүө санаалаах дьон көмөтүнэн иистэнэр массыыналарын матырыйаалларын булунан, түбүктээх үлэ быыһыгар хас эмэ сүүһүнэн кэмпилиэк тигилиннэҕэ. Мунаһан аадалаах хамсааһын волонтерскай үлэ дэнэр. Ол иһин быллана биһиги бэйэбит кыахпытынан, бэйэбит дууһабытынан уолаттарбыт туһугар маннык үлэлии хамсыһыдьабыт. Онно баҕа санаабыт диэн сэрии бүттүн диэммит, дьоллоох олох кэллин диэммит бары баҕабырабыт. Ол туһугар үлэлиибит. Үтүө дьыаланан, баҕа санаанан кыайыыга диэн хас нэһилиэк аайы оҕотуттан аҕам саастааҕар тиийэ араас хабааннаах хамсааһыҥҥа кыттар тус кылаатын киллэрсэр. Биһиэхэ волонтерскай үлэ улууспутугар анал байыаннай дьайыы саҕаланыаҕыттан үлэлиир. Манна улууспут иһинэн СВО штаба «Мы вместе» тэриллэн сүрдээх көдьүүстээх үлэ барбыта. Уонна ити кэмтэн саҕалаан, сетка оҥоһуутуттан саҕалаан бу үтүө санаалаах дьон түмсэн, бэйэлэрэ үтүө санааларынан, сылаас илиилэринэн уже оҥоһуктары, маллары, уолаттарбытыгар наадалаах маллары оҥорон барбыттара. Сыллата ыытар гуманитарнай көмөбүтүгэр олох улуус барыта туран, олохтоохтор, нэһилиэктэр, тэрилтэлэр бары күүс-көмө буолан көдьүүстээх үлэ хомуур барар. Биһиги Уус Амма нэһилиэгин олохтоохторо ыытыллыбыт акцияларга барылары кыттан иһэбит. Уонна бэйэбит нэһилиэкпититтэн барбыт дьоннорбутугар адреснай көмөлөрү оҥорон кэллибит. Харчынан 725 тыһыынча тахха киирдэ уонна аһынан, таҥаһынан уонна ону таһынан бэйэбит бу сэттэ киһилээх иистэнньэҥнэри мунньубуппут уонна ол хамаандабытынан таҥас тигэбит быһаммыт. Итии таҥаһы бэйэбит хайдах атыырбытынан кээнчи, ити снуп, сэлиэччик, угунньа эҥин курдук, ону ситиинэн ол стелька оҥорон көмөлөһөллөр. Нэһилиэк волонтердара бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ баай ис хоһоонноох быыстапканы көрдөрүүгэ туруордулар. Хас биирдии фронт наадатыгар анаан тигиллибит таҥаска-сапка, харысхалга ийэ сылаас таптала, аҕа эрчимнээх күүһэ, бар дьон эрэлэ түмүллүбүт. Бу маннык буруолатар харысхал били алаастарын сыта-сымара кинилэри арчылаатын харыстаатын диэн маннык оҥороллор. Так, ону таһынан туох кыралыын улаханныын бука бары блиндажная свеча быйыл кыһын бу оҥорбуппут. Ону таһынан бу кылынан сиэлинэн байыастарбытыгар бу бэйэлэ бу кыл сиэл холобура маннык мааннахтарына кинилэри харыстыыр диэн суолталаах. Уопсастыбаны сомоҕолуур Ийэ дойду көмүскэлин өйүүр үтүө көмөһүт форумугар атах тэпсэн олорон көрсүһүүлэри сэргэ, байыас туттар малын-салын оҥорууга маастар-кылаастар ыытылыннылар. Игидэй олохтооҕо анал байыаннай дьайыыга сырдык олоҕун толук уурбут эдэркээн ыччаппыт ийэтэ Олимпиада Ивановна быа браслет оҥорорго үөрэттэ. Бу браслет выживания диэн ааттаах. Кинини буллаҕына байыастар маннык браслет курдук кэтэ сылдьаллар. Эп. Онтон туох эмит наада түгэнигэр мантан таттылар даҕаны мантыган барыта сөллөн 5 метр уһун быа буолуохтаах. Маны була биһи паркур 505 диэн быаттан оҥоробут аны специально кини манна үөстээх иһигэр оны сытыйбат, сиигирбэт, ууммат. Ини-бии Николай Иван Мочкиннар анал байыаннай дьайыыга сылдьар биир дойдулаахтарбытыгар гуманитарнай көмөнү миэстэтигэр тиэрдиигэ сүрүн дьоммут. Хайа да түгэҥҥэ аадырыстаах баһыылка байыаска тус бэйэтигэр тиксиэхтээх дииллэр. Мин балыктыы буолбутум диэн мин ити убайым уола племяннигым кини уола анараата сылдьан бараахтаабыта. Онно убайым онно сылдьа бастаан барбыта. Онтон сылдьан бэйэм эмиэ убайбын кытта тэҥҥэ сылдьар буоламмын уһупар киһи быһыытынан буоламмын бэйэм эмиэ дойдулаахтарбын Бэйэм үөскээбит уолаттарым бааллар, бырааттарым бааллар, племянниктарым бааллар, доҕотторум бааллар, бары онно бааллар. Ол иһин хайдах даҕаны кинилэр бэйэм кыахтаах буоллахпына тоҕо сылдьыбатахпына диир курдук. Ол иһин илдьэбин таһабын көмөлөһө сатыыбыт кыах баарына. Түмсүү эрэ маннык кэмҥэ күүс-көмө, өйөбүл буолар диир 35 сылын саллааттар ийэлэрэ үрдүк ааты сүгэр Мария Егоровна Емельянова. Бу СВО кэмигэр республика барыта көмөлөһө олорор. Кыра оҕоту дьыссаат оҕотуттан саастаах 84, 85 саастаах эбээлэр кытта көмөлөһө олороллор. Бары түмсүөхтээхпит бу бу кэм иһин биир ааһыы буолла. Бат куруук маннык буолуоҕа. Онон уолаттарбытыгар көмө тирэх буоларга били Артист да бары улаханныын кыралыын бары биир кыайыы туһугар диэн эпти. Оччоҕуннук буоллахпытына кыайыы кэлэр булаханны барыйбыт. Улуус дьоно-сэргэтэ үтүө баҕа санаатынан бэлэмнээбит гуманитарнай көмөтө сотору кэминэн анал байыаннай дьайыыга сылдьар биир дойдулаахтарбытыгар айанныаҕа. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха сирэ, күнтэн күн.